Bir de dedim ki uçak savarları her yere yerleştirin. Birkaç yere yerleştirmişler. Ya mübarekler. Parayla değil mi? Herhalde mecliste bir tane koymuşlar. Uçak savar. He? Çankaya koymuşlar. Ya kardeşim bir tane, iki tane, 10 tane. Ya çokça koy. Ne kaybedersiniz ya? Karakollara falan hepsine yerleştirin. Uçak savar, tank savar. Öyle ki tank savar da yani karakollarda bol miktarda bulunsun. Tankları durduracağız diye otobüsleri yığıyorlar falan peşmekan. Böyle bir yöntem olmaz. Akü söküyor. Aküsünü falan sökmeye gerek yok. Tank dursun. Ama gayrimeşru kullanılırsa tedbirini alırsın. Tank savar olursa zaten o adam onu yapmaz. Cesaret etmez. Değil mi? Polisinin de bol miktarda tank savar olursa. Tayyip hocama bağırmam gerekiyor. Bağırmam. Bir türlü sesi. Yani çok yavaş uygulama oluyor. Ya bütün millet sokakta, adamlar tedirgin insanlar. Tank savar verin, uçak savar verin, millet bir rahat etsin ya. Niye uzatıyorsunuz? Bu eziyet olur öbür türlü. Ya çoluk çocuk bütün millet arabalarda falan sokakta yatıyor. Darbe olacak, yeniden darbe olacak yani. Çünkü savunmasız halk şu an. Karakollara mevzul miktarda uçak savar, tank savar dağıtılsın, bize duyalım. Sırf Çankaya ile efendim, sırf köşkte olmaz. Yani kaybedecek bir şey de yok. Evet.